keobono chini tipra interest ni bagi nai chini je tabo illegal immigration ni bagi je problem solve yang ni tongo abono jate tadi di solve kini na bagi bisa tema laika ei box laika ei chini je tabo slung ni tongo je problem solve kini na bagi chengaman tadi di kini na bagi chini director of general of police bai malaika bokaham assurance dikha ang tiprasa ni bagi tini malainya phayo an ব্যক্তিগত ni bagi malainya phaya sara tilpani tiprasa rok jahate haksama mani kaham kunki tongmana tinai dini no sala ang bai malainya phegata sir illegal migrant niti kisi sa khologai saima kha tawo tamo response nikab nati response nai officially borok to official samung tangnai rokba yoba haita